Burian itu hatta, selamat hari Minggu marihita saluhuna. Goarni mingguta sadarion ima minggu apen patoluhon, doho topik, mariaia doto diku mida debata, atok tapuji matuhata marede mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, natumo palangit, dohot tanoon. Amen. Edeho kamuma debata, puji hamuma goarna, paleddes hamuma dalad di ibana, namar hureta di halongonan, jahuba do goarna, jala marolo-polo mahamu di jolona, haleluya.
martangyang mahita. Ali Tuhan debata, ajarhon matu hami aturanmu, unang tadikon hami. Patonggor mamata nami, asa hutad hami hatuau nasian hoi. Pargugui hami marhite-hite hatam. Padau masian hami nasa poda nalipe. Saitugihon mahami di akka dalammu. Asa hutad hami ho hanguluan nami. Manang mangolu manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amen. Marede hita. Patik ni debata di minggu sadarion ima sian Filipi 4 ayat 4. Marlas ni roha mahamutok tong di bagasan Tuhani. Huulahi mamadok marlas ni roha mahamu. Atong rak mangidogugu mahita sa Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargugui mahami maulahon na hobartu patik mi. Amen. Maredehita. Tapauduk be marohatta dia dopan ni debata, tatopoti madosata nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para si roha na sumurung, na pungudo hami di julum martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sa dok bangso nami. Sesa madosa nami saluhutna. Say sungguli maroha nami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amen.
tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan nasorat, hupasonak pe hamu. Buat hamu ma au gakku tu hamu, guru hok kamu masianau, aina labok doau jala nasere marroha, asa dapotan hasonangan to dimuna. Ai labok doau gakku, jala yang dohot nahu papor saton, hasangapon madidebata nadikijang. Amin. Mari deh. Epistel di minggu sadarion ima nanienet sian sada Samuel bidudua mamukka sanaya sada sahatu ayat 10 tajahama marsikat sorin. Dungi martangiang masih hanna ninnama marulupolo marohakku mida Jahoba tibuldo taduku di bagasan Jahoba nahirtap situtudo pamangaku dopak akka musuku ubahen nalas rohaku di pangurupion me. Unang saidat dati hamu manenganengahon hagi jangon. Unang ruar hata jukat sian pamangamuna. Ai Jahoba do napuna akka parbinotoan. Jala ibana du masing akka pabahenan. Akka nalobian nasay laon, laudo masari si panganon. Jala akka naraparhian marlangge-langge. Pola tubuan anak pitu naholhian. Jala merus buti si torop anak hian. Jahoba do na mabahen pukos, dohot mabahen mamora. Ibana do paizurhon, laos ibana pati bulhot muse. Sai naramotan na ropa niaka niasyanna, alai sai paredepon na do di bagasan hahulumun ianggo akka parjahati. Aidada binahin ni hagugun sadiri marhwaso bawa.
ima sahatna. Mertua doakan atu mangihon hata di debata jala nau piopsa. Amen. Maredehita. Taha tidakkon baha porsiao tai songon nahina tidakkon di dongatta saha porsiao di sadok portibion ra mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatu dosan natu mapalangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasisadai imana tinubuon ni si Maria naga begabi asiat tod di parbadia adorak sohabubuan ido tuhatta natu maun na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal dui bana di hau pinorsila na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosa ni disimai bana pai mamulak sogo tutano on manghumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditod di porbadia jala aduk sada huria na badia huria hatopan halak kristel akka na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na madok mulak mangulu sogo dagni halak na mate doho dihangoluan na sora suda. Amen. Tabegema ede pujian sian ina Teresia diuduti non ama partukoan.
Tikting namasa di Huriata di mingguon 10 Desember 2020 tolu na parjolo dana nasorang di basa-basa hotuhata dosa dana di keluarga Amang Roksi R Pangaribuan Inang Hermina Boru Pasaribu Sorang sadadat dana boru na di hari Kamis tanggal 7 Desember 2020 tolu inganan nasida di lapangan tebak Manang di Wik Pitu ruas nataba tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Jepri Hasibuan Inang Kesnia en boru butar-butar rap dohot dua yanakon nasida sada bawa dohot sada boru naros yan HKBP Sutoyo Resort Sutoyo maringanan di Jalan Hidayah nomor 22 RT 012 RW 008 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang di Wiksia. Keluarga Dr. Erik H.A.Y. Sihite Doho Inang Gabriela AKTT Boru Sibuea MPSI Nasida Majalo Pasu-Pasu Pabagason di Huriata na di hari Sabtu tanggal 10 November 2020 tolu maringanan di perumahan Jatinegara Baru Jalan Gunung Salak Blok EA nomor 30 RT 05 RW 010 Penggilingan Cakung Manang Wik 10 ruas napida mulai sadarion pidda Huriado keluarga Robert Papahan Inang Baina Boru Nainggolan rap doho dua bawa yanakon nasida pida tu HKBP Papahan Resort Nainggolan inganan nahian di Gang Horas RT 010 RW 10 nomor 20 Blok Duku Manang Wik 10 sada keluarga Rudi O Simatupang Inang Primer Boru Sihombing rap doho dua bawa yanakon nasida pida tu HKBP Durenjaya Resort Durenjaya inganan nahian di Jalan Lentera 1 nomor 10 Komplek Depen Manang Wik 12 rapot parhalado di hari Jumat tanggal 22 Desember 2020 tolu di Patupa Huriado rapot parhalado taringot tu program kerja do anggaran mulai Desember 2020 tolu sahat tu November 2024 dimulai pukul siawib maringanan di GSM lantai 2 Nani Uluhoni Amang Padita Resort Dewan Koinonia hari Jumat tanggal 22 Desember 2020 tolu Patupaon ni Huriado Natal Praremaja masuk pukul 10 pitu wib napaduahon hari Sabtu tanggal 20 Desember 2020 tolu Patupaon ni Huriado Natal RN HKBP masuk pukul 10 sahatu tu jam 20 wib Dewan Diakonia hari Selasa tanggal 10 Desember 2020 tolu Patupaon ni Huriado Natal Komisi Kasih Punguan Lansia Nama Balu masuk pukul 10 pitu wib domutusi pasahaton ni Huriado Pangurupion tu Komisi Kasih Siganuk Bulan dohot bingkisan Natal tu ruas ni Huria Nama Balu seksi sosial
Tabuama di tangyakta akar ruas ni huriatta na di bagasan parsahiton songon naung tersurat di buku tiktingta. Boa-boa keamanan nataru dohot parkir kendaraan dalam rangka menjaga keamanan dan kenyamanan ibadah perayaan Natal dan Tahun Baru. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tidak membawa barang-barang yang dapat mengundang perhatian seperti tas besar dan ransel. Dan untuk kendaraan bermotor dilarang parkir di halaman gereja. Semua parkir di lapangan parkir seberang gereja dan kantong-kantong parkir sesuai arahan juru parkir, serta demi kelancaran arus lalu lintas agar mematuhi petunjuk petugas parkir apabila diberlakukan sistem satu arah. Songoni matikting di mingguta sadarion akatikting na mangihut tajahama natar surat di warta jemaat natatio B. Tuhan Yesus memberkati. Tabigima kor wik 10 laos juruti manon kor wik 12.
Maret dehita laos tapapunguma pilihan na perjulu 1A 1B. Tatorusson tu ayat 2. Lazarus,
dameni di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Selamat Advent. Hamuna manami nanami ruas ni Kristus na hinaholongan hatani Tuhata di Advent na patuluhonon. Ima na nenet sian Evangelium ni si Lukas. Bidusada mamukasian ayat 46b. Sahat rodi ayat 55. Evangelium Lukasada manang Lukasada ayat 46b sahat rodi ayat 55 hujahau matuhita songonon ma tarsurat disi di patibul rohaku do Tuhani Maria iya do todiku midade bata si palua au ay ditatap do hayate honni naposonaon parhatuau maau olak nion marsudut-sudut ay habel gaud do dibahen pargugui tuau nabadia do guarnai ay marsudut-sudut doa sini rohana mida akana makabiari ibana hagugo oddo diula tangan nai dipacerakod do akan nagijang marroha akan nagugui di paijur do sian habang sanasida di babaki do akan namekmet nadinggan di pasuksuk ibana tu akan namale jala akan lubian hian rumardo di palaho di painuinu do Israel naposonai marningot asini rohanai mangihuton baga-bagana natu aka oputa si Abraham dohot tu pinoparna saliling-lilingna imasahakna hamuna manamina nami nunga sahat hita di Advent na patuluhon molosian kalender huriatta berarti sada Advent nama tabulus sahak mahita di pesta las niruha bulun ima pesta partodion, pesta perayaan sukacita, iman manang partodiota, marhiti parningotan hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Jonok nama tikina, jalanung ngalam jonok be. Ahama muse narikot taparade, asa sikop las nirohata di panomonomon nai. Asa sikop las nirohata laho marpesta Natal pesta partodion di bagasan perdalanan ning uluta di tahun 2020 toluon jalan marhiti topik di bagasan minggon ima sada edde ni si Maria na diguari di dokon edde magnificat edde puji-pujian nama dok Maria iya do todik kumida de bata di Bibel tadi guri todo judul ni turpuk tahun ima edde puji-pujian ni si Maria sasitong na dang apalat hea terbigi si Maria ina ni Yesus bangguriton sada edde manang manopa edde alai maredde do ibana maredde patuduhon lasni rohana jala memang idu jolma manginang melolas rohana maredde do jala mololas rohana di patupa do manang dilului do di pikiran na tubuh aka edde na baru aka edde na mabenlas rohana gabi terbarita ma edde ni si Maria di dokon kidung magnificat edde ni roha tu Jahuba edde na patuduhon las ni rohana rohana do na marlas ni roha dang pikiran na dang daging na ala dipakilalahon ibana songod dia di batatu ibana. Kalau Maria bisa menggubah atau menyanyikan satu lagu nyanyian yang baik, hitape dimungkinkan do mangedehon ede puji-pujian ede partodion ede niroha tu Jahuba rohatta nama mujii upayuti do ede tanakinate mulai sian ina Teresia
jago. Wah, sampai bingung wik sada. Jago mahal lakon rohana 10 teh. Di bereng perwisi 10 dakin edemunai. Jago mah edeni halakon. Isi musay na tanipad dita na mo kinam setong kanido kan. Oh. Masuk musay pertukuan. Wah. Tur di bereng parhelero nakin so. Jago mah patut datong. Isaping ni padita dong na jago dangaw na jago rupaning ate. HP wik 10 pi jago da dena. Na tapi otik lagu pak na oleh saya. Luar biasa. Hebat. Berusaha doang madurung nakin sampai marbobong-bobong. Alay talu di lagu tului rupaning. Tapi enak. Apalagi lagu 12. Itu lagu yang sudah lama ya. Masih bisa diperbaharui. Ede bisa membangkitkan semangat. Ede boy menungguli akan adingga di bagasan roha do pikiran. Ede boy do makalupahon persoalan-persoalan hidup amanginang. Aha persoalanmu, aha do pergumulanmu. Aduh hamaulun naro di pikiranmu, pojok pikiranmu marede. Songor si Maria las rohana. Gabi terberita guarnion, manang ede non, ede ni rohan ni si Maria. Tu Jehovah. Di patuduho di bana nama dok Maria iya doktor diku mida Jehovah. Puasa. Hamu nama nami. Dungro suruh-suruan di si Gabriel mandapot don si Maria di babotohom mana masai naing gabi-gabi yang maibana tubuhan anak maibana HP dang adong amat tanah ini di luar logika at sugarira masa song itu buruta inang dang buruta burumuna do audang marburu awate ya do di bagasan pikiranmu hah unang mainang sobakku inang ay parari kami sao inamu setong unang mainang may lahita tapi Maria mampu menerima itu dan menyatakan Maria iya dokter diku marolop-olop dokter diku hatiku bersuka cita. Dan di luar dugaan, di luar logika, panggiduan di debata tu si Maria. Gabi-gabi yang mahu. Alela paposor rohani si Maria bering ma. Todong mi si Elizabeth. Nang tardok matua. Nahol. Dang mardadanak nuan nunga gabi-gabi di mana. Ono bulan maliling na. Na seorang do tikini Facebook inang. Dot gadget. Asugari nga masih boto wani. Dasonari songonido namasa. Ini detik bisa orang tahu apa yang terjadi di Cibuburon. Molo taben no live namason. Di Cibubur. Ini. Anggo na jolo dang adong. Tiki si Maria do si Elizabeth. At sugari adong handphone tikini. Ngadi dokon si Elizabeth. Maria, saya sudah begini. Ina. Molortung pero suruh-suruhan, saya sudah tahu, Nina. Dang adong benar terkejut di si, dang adong nan surprise. Hati hai ala keterbatasan manang kecanggihan nin, dang adong kecanggihan teknologi pada saat ini. Elizabeth nanaing manubuhan si Johannes. Nunga gabi-gabian. Pajupang manasida manginang. Orang yang berbeda ditemui dengan satu orang yang sama, manang oknum yang sama. Suruh-suruan Gabriel. Maka tatai manasida masih babuan pengalaman nasida menceritakan pengalaman tentang rencana Tuhan yang akan terjadi dalam kehidupan mereka. Sonang nasida, lasroha nasida, dipuji nasida debata. Dua perempuan na terpasu-pasu, dua halak perempuan na ditodo di debata, dua halak perempuan na diparbadiai, jala dua perempuan narap ditopot Gabriel. Nasada nahol gabi-gabian. Nasada anak buru na berbaju orowat dope. Alay ikon rap manasida gabi-gabian nang sorang madadanak. Sian nguluni na dua halakon. Buasa lasrohana.
anggo si Elizabeth naneng manubuhon si Johannes nawajar dui ibana marulup-ulup alai si Maria songo dia do at sugari nung nga adong hakabipitik kini nung nga hona RPP si Marion nga tertiting ibana 2 hali tertiting hona RPP si Maria ala marbagas manang marbagas roha-rohanin na. Itulah pada waktu itu dang terpikir ibana sa sitong na buasalas rohana. Apakah dia tidak menjangkau apa yang akan terjadi pada saat di ngoluna dung di jalo ibana nama say. Buasa songonila sini rohani si Maria. Alapos rohana di debata. Dia yakin dengan Tuhan. Dia yakin dengan debata narotu ibana marhiti si Gabriel. Jala dipuji todina do debata. Todina do dipake. Dang pikiranna, rohana do dipake. Dang pikiranna, ay molo pikiranna do dipake. Damaila maibana. Suadong amatana. Alai kosongonima jaloonna. Di masa nuaing hailau bolot dui jala gudang do sanksi sosial hukum sosial na masa disi dibully ibana dipaila ibana dihata-hata ibana dipahata-hata jala gabi buah bibir tetapi dia sanggup menerima semuanya itu karena apa dipuji todina do debata dia tahu bahwa ini bukan rencana manusia tapi ini adalah rencana Tuhan Allahnya. Rencana di debata. Itu makana mulu pikir-pikiran. Ala todina do. Jabe terbereng si Maria ma. Adong raksakap ni debata na balga. Di bagasan nguluna. Itu ubahena didok nakin. Di ayat 47. Maria iya do todikku mida debatasi paluau. Ay dia tatap do hayate honina posonaon. Parhatuau ma au olak nion marsudut-sudut rasi-rasa darion terberita do si Maria. Bahkan nagudangan halak Kristen marguar si Maria. Alat sugari rotu hatta manang Gabriel tibana ulu do hosongonon Maria unang majo. Tapi Maria yang satu ini berbeda amanginang. Dia mampu. Memang kosongon do partor diot taon. Di halak Batak adong do istilah songonon. Mangomo rugi siap pisang. Mangomo siap gaul. Ay pisang do gaul inang. Gaul do pisang. Dei do. Jadi mola dong hamu na marga huta gaul. Huta pisang di. Iya. Kampung pisang mayate. Banana village mayate. Kan itu. Moloy do kon luban gaul. Naguk magaul disi. Mangomo sa pisang. Rugi sa pisang. Mangomo sa gaul. Ay gaul do pisang. Pisang do gaul. Alay luar biasa do halak Batak mandok ko ni. Sepili do niyan. Pisang do gaulon. Sarupa do mangan do madilat. Di hata Batak maning goring doi. Bata basa Batak na julu do madilat sa tabi amang. Mangad do lapatan ni. Melo di bahasa raja do may mardopogu. Sarupa doi. Sarupa do mangad do mardopogu do madilat. Ali puasa pula do kon halak Batak songoni. Kadang kita sulit membedakan mana gaul manang pisang amanginang. Hapidus dui. Alay sa sitong na molo di partordio taon. Molo taduk, molo rugi hita di perdagingon. Ikon mampu do hita madukon sakap ni dibata, mangomo do di pertodion. Idu ubahen na pertodion do dibayar si Maria ujahan ni majalo na masai. Dia memakai imannya, hatinya, menerima rencana Tuhan dalam kehidupannya. Dia tidak memakai atau mengesampingkan logikanya. Songo dia do nao. Dan nak buru wow. Terbarita do sian akap
perpade bisuk mandokon na burjuru si Maria. Dang adong pola adong hata-hata na hurang berita na desodinggan sian si Maria. Alai mampu ibana mencalui dipakai ibana do memeni odo kesempatan diau. Hamu nama nami kadang kita bisa begitu. Alam biar hita mangomo partodota gabeta pertahaton ma pardagingotai asatong mangomo. Puji Tuhan kalau kita bisa beruntung dalam iman dan dalam kejasmanian. Aledang tarbayan si patasong ini halak na porsia ikon jelido mamereng. Ini rencana Tuhan, ini rencana dunia. Iko mampu di ibana mandok songoni. Dan gabi di pados ibana nama saya tidak mau ini. Dan nguluang bapak pahoni karena ini merugikan hidup saya. Alai molo menguntungkan do. Gabi pangomo do di partodiota. Maria mah contohna. Dia mampu menyatakan dipuji todikku do debata. Maria iya do todikku mida debata. Hidup harus mampu melihat dua sisi ini yang manginang. Partodiot dohot pardagingot tahun. Molo siap pardagingon delu jadu na Merkuri. Itu dah latihan. Jepiga musik adong musik na terlebat. Nganeng tanyang penutup baru pero paning. Si patah bendongkol mai baru paning. Yun. Singil musik suarana, gogo musik. Mengkritik musik. Diajari musik guruna. Salah do guri na musik dong. Molo siya perdagingon. Amanginang rugi do hita. Emosi hita, mardosa hita. Ale molo siya pertodion diajari do hita kesabaran tema. Sabar maho todikku. Sabar maho mamereng paidei dan namasay. Lo jado hita di perdagingon. Asing musim marnuansa. Desongoni do akan namar natal nengon nuansa aha. Tera kota do manang tera desa kan begitu ya. Macam mon rupaning. Aha do desita. Rugi do. Sian perdagingon ala di partodion ada kebersamaan memampukan kita untuk lebih semangat patu pahon nadingan. Jangan pernah berhenti mencari tahu rencana Tuhan dalam kehidupan kita. Jangan pernah berhenti. Hidup untuk dinikmati amanginang. Hidup untuk kita nikmati dok. Tersyukuri mak. Bican boy hita mekel hita. Bican boy hita senyum hita. Unang tabiring nahurang habi gudang akan nadinggan. Gudang do songoni kan. Jut hita songoni. Nalupa do isi do sahalak guru Nabi Sukon. Nalupa do guarna. Saya hulului na budari catataku. Nang tari debe. Mungkin nggak mago barai. Alai cerita ya lohot dobe dipikir aku amainang. Hea masahali sahalak guru. Guru bulun. Guru kehidupan do di dok nasida. Dungi makatai mengajari jagohian di mana mengajari. Di sadetiki Roma sisian naon, murid naon. Didapat toma guru naon. Guru, ada kabar yang mau saya sampaikan kepada guru. Ala dibereng guru naon, sisiannya begitu hebatnya, semangatnya ingin menceritakan sesuatu. Roma guru naon manukun. Tunggu dulu. Apakah kabar yang akan kamu sampaikan itu baik untuk saya? Marguna doi diau? Ya sebenarnya enggak guru. Atau unang dok tuawi. Napa duahon? Adong do gunani diho? Ya enggak ada guru ini na. Atong pasomay. Napa tuluhon? Adong do mabain barita naneng dehonomi gabi membendinggan portibion. Bah, daung guru na atong paso macarita me. Laso di babua barita manang ngaha. Tidak dikis tahu. Ala terjebak manang dijebak guru nai ibana. Iya ya. Kadang begitu kita amanginang. Kita seenaknya saja menyampaikan kabar.
Lupa dia bahwa dia orang lain juga ingin kesenangan hidup. Orang lain juga ingin menikmati hidupnya. Sama seperti berbeda do si Maria do Elizabeth. Bercerita nasida taringu tu pabahena ni Jehovah tu nasida. Yang sebenarnya dua perasaan yang berbeda. Nasada benar-benar marlas ni roha. Ala nenga tibu ngaliling di paima-ima. Nasada sebenarnya tidak di paima. Ale pajupang nasida ala buah rohana todina dipakai nasida sakap ni di bata. Kabarkan kabar baik kepada banyak orang. Parwahon ai berita nata pasahati marguna doi dihalaki manangdang. Banyak sekarang informasi-informasi hoax. Banyak sekali. Jalan tapake kesempatan molo boy hita patupa nadinggan tapatupa. Molo tabayan dong atas sonang bain nenang. Molo tabayan las rohani dongan tabayan. Songo nabi nene di bata tu hita jolma di patupa las ni roha paposon rohana paposon rohani jolma na di portibion atong tapatupa ho tapatupa mai. Maria mendengar kabar itu dan itu diceritakan kepada Elizabeth. Pajupang mata ni dikit tu mata ni duton bulu dilokon halak batak pajupang manasida akan nasaroha yang satu iman yang satu Tuhan menceritakan satu kabar yang gembira. Dan las doroha gabi semangat majolma dan gabi rupaning parwarohodongan ate kita mau bernatal lah manginang molo neng patapatupa dong akan adinggan perjulu ikon tajari do manang tarahod do rohat tai asa mangetongi pasu-pasu ni di bata. 3 hal untuk kita perhatikan adalah apa yang sudah terjadi diberikan Tuhan kepada saya. Apa yang sedang terjadi yang diberikan Tuhan kepada saya. Apa yang akan terjadi yang diberikan Tuhan kepada saya. Atong ima berita Advent. Berita Advent dihita paingoton, baiklah kita hidup dalam syukur dan puji-pujian. Unang marungut-ungut. Dau may siya kita. Danganong gunana marungut-ungut. Danganong gunana holsoak kita. Tidak ada gunanya. Mangorui gugut tadui. Mangorui semangat tadui. Molo holan saya marungut-ungut kita. Eneng marnatal lo nate. Anong do halak? Nganeng marnatal. Liturgi na pisagodo. Sanga mandiribe. Hasangapo mandiribata. Dami mah. Nga di hapel bibana, sapin manglopa, hasanga po madidibata na digijang, dami maditanoon, dia kajol mahalo manina. Marameka be, dami madidibata na siya. Sudi masongoni. Manabujamu, hasanga po madidibata na digijang na. Saha madison, neng tusod do binitu garija, dibiring maalo na Una. Saha madison, toho madihapel mana, hasanga po ma. Ale pardopahan na tu alo na rupaning. Nggak ada gunanya. Neng marnatal tapasikok mangulut manginang. Tuhan menginginkan kita menikmati kehidupan yang lebih indah dan Tuhan sudah memberikan kesempatan momen kepada kita memakai kesempatan itu untuk bersukacita seperti Maria. Radido manangdang hita mangulu di ulu-puluk tai disakap ni dibata nadinggani tabering ma gudang nadinggan sian otik nasudinggani nama sadingulutai asa margugu hita patupahon lasiniroha martanyang mahita. Tuhan debata molate ma di pasat rohanami di loko partikya di hami di Advent na patuluhonon napaingot to kami asa toktong ingot marlasiniroha asa Maria iya to dinami Tuhan. Songon si Maria naman jalo sakap mi. Nang masongoni hami Tuhan. Maria iya ngulu nami. Nang pesaya dong aka hamaolon di ngulu nami. Nang pesaya dong aka si pikiran nami. Asa sikop las niruhan nami di pesta Natalon Tuhan. Margugu mahami. Mamereng aka nadinggan. Di holak-kolang ni aka nasudinggani. Patupa aka nadinggan. Nang pisipata
maul hami patupahoni. Ale mulu margogu hami Tuhan di pargogu itodim. Terbaik kami do salubna. Pasu-pasu hami amang. Bican diloko kesempatan di hami partikia nih. Ajari hami. Asa mangulu disi hami Tuhan. Hupake hami partikia nih. Lau mangetongi basa-basam. Mangetongi pasu-pasum. Jala mangetongi akasalut nanong pinatupam di ngulu nami. Urupi hami amang. Asa terbaik kami lo meniroham. Marado pokonang marado podongan nami pe. Ramoti hami tarlumubi ruas ni huriam di hagabi pici buburon. Sudia ka ruas na. Siya namet nama gudang sahat tu nama tua. Pasu-pasu hami salu na padaw parmaraan ng parsayiton. Leon la siniroha di hami Tuhan tarlumubi na manumonomo pesta natal hami. Asa sikop la siniroha nami marnatal ali Tuhan. Lehon akan narikoti di hami. Ragam dalammu lau patupahoni. Jala porsia do hami di sidang adong nasot partupaho. Gari si Maria terbaik kodo berhagabian. Di bahini Tuhan asiroham. Sudi akan nas sihol ni rohanami. Akan na pinarsita ni rohanami. Nahupangi duhami na jut utangyo kami diho. Diragam ni sihol ni rohai. Di paranakonon. Di parkarejo na dinggan pangabahan na dinggan. Dia kahai pason, hadameon, dota bani pangkat, dohot di hapistaran to kadak danak, magudang dak danaki, jalaka parkarejuan na dinggan musik. Ragam Tuhan sihol ni rohanami, nasay toktong hupangi doho kami tuho. Asiroham, sariho kami, patupay meho Bartolomo ni roham. Lehon di hai pason, dia karuas ni huriam. Amang M. Sirait Sianwik 2, amang M. Lubis Sianwik 2, amang L. Sidabutar Sianwik 4, amang Timanurung Sianwik 6, inang Siagian Burumatondang Sianwik Sia, amang Situa Sinurat Sianwik 10, Elsa Buruparapat Sianwik 10, inang Situa Simbolon Burusilalay natongon dirawat di rumah sakit PON Sianwik 10 sada. Gudang do pihak kadongan nami, todong nami, sisolhot nami. Akan nama kaholongi hami, do na holongi hami. Na di bagasan parsahiton, jama pamatang na Tuhan, pasu-pasu na sida. Asa bui marlas ni roha na sida di bagasan hai paso di pesta natalon. Pasu-pasu uba si panganon sinumon na. Tangihon tangyang do pangiduan na Tuhan, ului na sida. Pasu-pasu akaruas ni huriam na marlas ni roha na marulang tahun sa minggon. Di ulang tahun hatutubu do parsaripeon. Asa toktong na sida, molo ingot na sida Tuhan tabani umur, tabani kesempatan, dui partikiat, dui asa dipatupa, hami na marulang tahun na marlas ni roha, akan nadinggan lomo ni roham di ngulu nami. Pasu-pasu ma, keluarga pangaribuan dot inang berupa 1000, nong di pasora kokosa dadak dana di keluarga na sida. Asiroham, ibu-ibu magudang madak danaki, anak na burjui, siului hajar, siului puda. Natoktong mamujiho magudang di pardagingon ng partodion gabi anak na mabiar tuhoma yanak ko na pinlomohmi. Hupasatay masalu na kegiatan natal na tipatupan ni hudam sa minggon diragam ni natal na hupestaw kami. Asiroham gabi la siniroha tutumay dingulo namin ang diroha nami. Asa jupang di hami la siniroha. Ay si patamol do hami marla siniroha ala ni akka nariko dingulo namion. Ale marhite pesta natal di paingok mahami Tuhan asa toktong marlas ni roha. Pasu-pasu aka kegiatan ni huriam marhiti rapot parhalado na yung patupon dari Jumat na nengro. Asa gabi rapot na dinggani Tuhan membuat aka pakatayon dos ni roha laho mabayan aka nadingga di tonga-tonga ni huriam. Atong imatanyang nami Tuhan hasiroham. Sisa dosa nami mangasaon Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Amanginang adorang marede hita pasak pilihan hupengot tami dongan nami na dalam bencana na dihumbang do di Indonesia Mosir amplop na nabotar tapasaha main non di pituni gereja teh anggonaon di jolo matapasahat sotung lupa hita tapasaha ma mardongan tangiang hita asa mangurupi dongatana di Samosir manang na di Sihotang doho na dihumbahas manang di Semangulape
tapasahap mai di bagasan lasniroha, do posniroha di dongan di batahita. Mari de mahita.
Mahita Laos Jongjong Mahita. Tatangnya kon mapeliata martanyang mahita. Ali di batama namin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na hutus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajom muritong-atongan ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sinang lehon mitu hami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut molomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihon to pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaor hon madamena tutodim. Amen.
Seakan-akan. Ini sendiri ya, sendiri ya.